Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 55, splikashon Salmo 55. Un hende ku ta rondoná pa enemigu lo sklama pa yudansa. I sigur ora un hende hopi yegá di bo traishoná bo. Esaki ta hasi un inmenso doló den bo alma. Style di bo amigu, Mihó amigu ta basha bou informashon konfidenshal i hinka bo den pata pata di problema. Òf bo pareha a bai ku un otro, un mihó amigu, un mihó amiga di bo, anto el a traishoná bo konfiansa. Otro kos ta por ehèmpel ku nan a hòrta bo, anto despues ta resultá ku ta bo mes amigu. I asina ei tin yen otro forma ku den un tempu di awor ku un amistat por traishoná nos. E por traishoná bo. Anto tin yen ehèmpel ku ta demostrá kon un persona hopi yegá na bo por hasi bo daño. Pues esaki tabata ta e situashon. Un hende hopi yegá di David a traishon'é. I e kos aki ta kòrta bo te den profundidat di bo alma. Klaro, bo no ta ferwagt ku un bon amigu, bo propio amigu òf un mihó amigu ta traishoná bo òf bo pareha ke ta traishoná bo. Basha bou kosnan íntimo sin ku abo sa. Hasiele bo tras, kalumia riba bo, tras di bo lomba. Kaminda abo no ta ei presente e ta sinta papia tur kos di bo. Hasi redu trai bo lomba, daña bo reputashon, hòrta bo, kita bo pareha fo'i bo sin bo sa. Esakinan tur ta traishon. Ora algu asina pasa, bo ta puntra, pero ta dikon? Kiko por a pasa? Dikon? Dikon e persona ta hasi e kos aki? I bo ta sufri i bo ta lamentá, pasobra bo no por a kere ku algu asina lo pasa òf por a pasa. David ta buska liberashon. E ta desesperá. E ta deseá pas den su alma. Su amigu a lanta kontra di dje. Ta un kos hopi erg e kos aki ta. Pues un hende hopi serka ta traishonando e. David ta kontemplá den e versíkulo dieseis te ku bintitres riba e hustisia di Dios. Tur kos lo ta okey. E ta pensa i e ta meditá i e ta bisa tur kos lo ta okey. E salmo aki ta yuda nos atendé ku traishon. Nos mester sa kiko ta e problema. Yama Dios den orashon pa e asuntu i deskribí presis kiko e problema ta. Identifiká. Konfesá e efektonan ku e tin riba bo i riba bo alma, pasobra problemanan, preokupashonnan ta penetrá te den profundidat di nos alma, i sigur ora ta trata di traishon, hendenan a abusá bo verbalmente, nan a abusá bo mentalmente, físikamente, nan a abusá bo seksualmente, nan a abusá di bo sikológikamente, e ta hasi efekto den nos alma. Tambe nos mester sa e ora ei ku nos tin ku puntra kiko e kos aki ta hasi ku mi, kiko e ta hasiendo ku mi. Atmití ku bo ta deseá Dios pa e bin protehá bo, pues Dios su protekshon, anto ku bo ta deseá pa e problema move bai. I pidi Dios pa e problema aki plakia i bai bèk fo'i unda el a bini. Pidi Dios pues, destruí e plan. Pidi Dios pa brua lenga di e mentiroso. Liberashon. Pidi Dios pa liberashon. I alabá Dios p'e resultadonan. I ekspresá bo konfiansa den Dios. Nota kiko lo bai pasa, enkurashá bo mes pa keda konfia i konta bo testimonio. Have fun with the journey!